Entre las causas más habituales nos encontramos con bujías desgastadas o en mal estado, que no generan la chispa o no tiene la potencia necesaria para la combustión, cables de bujía defectuosos, que son más comunes de lo que se piensa, pues hay constante roce por el movimiento del motor. De fábrica vienen montados en soportes para evitarlo, que con el tiempo y los mantenimientos van desapareciendo. Inyectores tapados, total o parcialmente, que afectan la cantidad y o pulverización de combustible en el cilindro. Presión de combustible incorrecta, definitivamente podría alterar el AFR, la relación aire-combustible. Fugas de depresión que pueden introducir aire adicional que no será medido. Una válvula de mariposa defectuosa o sucia que puede afectar el flujo de aire hacia el motor. Fugas en el sistema de escape también harían variar la presión del cilindro, comprometiendo la eficiencia de la combustión.